Joshua a lian 20. Bukna khuapite kiseh. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Sawm lohpi-in ahi a, theih lohna hangin ahi zongin mi khat a that khapa a tai theih nadingin Moses tungtawnin nang tungah kong gen bukna khuapite teel in. Phulapa kiang panin note adingin tua khuate pen bukna hi ding hi. Hih khuapite khat peuhpeuh ah amah tai-in khuapi kongpi tumna ah ding ding a, tua khuapi upate kiangah a thu gentel ding hi. Tua ciangin amaute in khuapi sungah amah paipih in amah mun khat pia ding a, amaute tawh amah omkhawm ding hi. Tua ciangin phulapa in amah a delh leh tuapa tungah mi thatpa pia lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in theih lohna hangin a vengpa thatin a beisa hun sungah ama tungah galneihna bangmah nei lo hi. Thukhenna thuak dingin mihonte mai-ah a din mateng le tua hun laitaka siampi lian penpa a sih hun mateng tua khuapi sungah amah om ding hi. Tua khit ciangin mi that khapa ama khua ama inn a hong taikhiatna khua-ah paikik thei ding hi, ci-in gen in, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Naphtali mualtung gam sunga om Galilee gam sung panin Kadesh khua, Ephraim mualtung gam sungah Shekhem khua le Judah mualtung gam sungah Kiriath Arba, Hebron a kicihna khuate a tuamkoih uh hi. Jericho nisuahna Jordan gal khatah Reuben minam sung panin mualzang sehnel gama om Bezer khua, Gad minam sung panin Gilead gam sunga om Ramoth khua le Manasseh minam sung panin Bashan gam sunga om Golan khuate a seh uh hi. Hihte pen Israel mi khempeuh le amaute lakah a pem khualmi adingin sawm lopi-in mi khat a that khapa pen mihonte mai-ah a din ma-in phulapa khutah a sih loh nadingin a tai theih nadinga a kiseh khuapite ahi hi.